يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين رب حينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita daripada taufik dan hidayahnya sehingga kita dikumpulkan di tempat yang mulia ini, di dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala, dan di sini yang kita muliakan, kita hormati dan kita ucapkan terima kasih banyak bagi seluruh panitia, sesepuh-sesepuh kita, guru-guru agama di sini, dan juga teman ulun di sini, guru di sini yaitu adalah guru Ipul atau Ustadz Saiful yang alhamdulillah mengoneksikan kita sehingga kita semua berkumpul di tempat ini. Semoga dengan berkat perkumpulan kita di tempat yang mulia ini, di dalam taman surga yang berada di dunia ini, kelak Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan lagi kita di taman surga yang sebenarnya di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Subhanahu wa taala yang maha pengasih lagi maha penyayang. Biar kita setiap majelisnya ada terus membaca daripada kalamnya Al-Habib Utsman Betawi ini, maka insyaallah kita usahakan setiap majelisnya ada terus kita baca daripada ungkapan musannif ini, yang mana Al-Habib Utsman Betawi ini murid daripada Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya. Guru beliau ini adalah orang yang sangat alim luar biasa. Beliau itu punya paman lagi namanya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Thahir yang barusan kita baca qasidahnya Ya Arhamar Rahimin. Kalau kita ziarah biasanya kita membaca daripada Salamullah ya sadah minar rahman yaghsyakum. Itu adalah paman daripada Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, yang mana beliau itu memang berguru juga dengan Habibullah bin Husain bin Thahir, yang mana murid sidin lagi yaitu adalah Al-Habib Utsman bin Yahya Betawi, yang mana beliau ini dari Hadramut hijrah ke
Batavia atau Betawi atau di daerah Jakarta, dan akhirnya beliau menjadi mufti di sana, yang mana beliau luar biasa. Dari asli lahir di sana bisa bahasa Melayu, membuat karya daripada kitab Sifat 20 ini dengan bahasa Melayu, karena beliau tahu bahwasanya banyak kita orang Indonesia ini nangkar bisa bahasa Arab. Kalau dikarangakan nang bahasa Arab juga, maka nang gaya anak belajar ngalih benar karena ada pedoman. Ibaratnya diolahkan juga kitab nang bahasa Arab diterjemahkan, iya kada seberataan kau mengikuti daripada kitab. Nah, supaya kita seberataan bisi pedoman kitab, maka sidin bikinkan karya dengan bahasa Melayu, supaya dalam istilah lain itu kada ada lagi alasan. Artinya kami kada belajar tauhid ya pancilah buntus. Apalagi jukung lah, apa ngaranna teh, miris. Macam-macam deh alasan. Karena ada lagi dah, nah jadi sidin lah bahasa Melayu sudah. Nah kayak apa lagi sudah? Maka karena ada lagi uzur bagi kita untuk mempelajari daripada ilmu agama, yang mana nanti akan datang ilmu agama ini ada ngarannya Islam, ada ngarannya iman, ada ngarannya ihsan. Itu seberataan masuk di dalam ilmu agama. Jadi bedalah antara Islam, iman dan ihsan dan agama. Agama ini adalah sesuatu yang umum. Di dalam agama itu ada Islam, ada iman, ada ihsan. Apa itu agama? Agama itu ada mempunyai dua definisi ulama. Yang pertama yaitu adalah yang namanya agama, yaitu adalah ma syara'allahu subhanahu wa ta'ala biwasitati malaikatil Jibril biwasitatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitulah apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perantara malaikat Jibril yang disampaikan kepada Nabi Muhammad SAW, akhirnya dengan perantara Nabi Muhammad SAW sampailah agama itu kepada kita. Ini agamanya. Akhirnya setelah sampai kepada Nabi SAW, maka agama tersebut kuncinya terbagi kepada tiga hal ini, yaitu adalah Islam. Secara global Islam ini adalah amal zahir. Yang kedua yaitu adalah iman, yaitu adalah yang berkaitan dengan i'tikad. Yang terakhir yaitu adalah ihsan, yaitu adalah bagaimana penyempurnaan daripada amaliyah antara zahir dan batin tadi. Itu secara global. Kemudian kena macam-macam pulang akan datang. Sebagian ulama mengatakan bahwasanya yang namanya agama yaitu adalah majaa anan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang datang dari Nabi Muhammad SAW itu agama. Maka apapun yang pernah diungkapkan oleh Nabi Muhammad SAW, apapun pernah digawi oleh Rasulullah SAW, apapun yang pernah Rasulullah SAW apabila melihat itu berdiam aja, kada sidin komentari, itu adalah bagian daripada agama. Maka akhirnya mereka mengatakan agama itu di dalamnya itu ada 4 hal, yaitu adalah yang pertama Islam tadi, yang kedua iman, yang ketiga ihsan, ada yang keempat lagi, yaitu adalah alamatus sa'ah, mengetahui tanda-tanda hari kiamat. Artinya di antara daripada bagian agama yaitu mengetahui tanda-tanda hari kiamat. Wabil khusus bagi orang-orang nang datang setelah daripada Nabi Muhammad SAW, setelah diutus oleh Rasulullah SAW. Karena hari kiamat itu sebagian orang mengatakan dari semenjak Nabi Muhammad SAW meninggalkan dunia ini sudah dihitung dah kiamat itu. Tapi antara kiamat nang ganal atau kiamat nang halus, iya kiamat sughra, orang tuh ada kiamat kubro. Kiamat sughra iya nang setelah Nabi Muhammad SAW meninggal dunia itu kiamat sudah. Cuma mulai kecil-kecilan. Kapan mulai membesar? Maka dengan berjalannya waktu setelah peninggalan Nabi SAW, akhirnya para sahabat nang membimbing. Habis itu para sahabat meninggalkan daripada dunia juga sampai kepada tabi'in sampai kepada sampai kena akhir zaman, maka semakin besar daripada masalah permasalahan daripada kiamat ini. Makanya oleh karena itulah
Ujar buhan ulama, kalau kita meneliti daripada hadis Jibril, ketika Sayyidina Jibril turun dengan pakaian yang rapi, dengan rupa yang sangat ganteng, sangat tampan, duduk bersama Rasulullah, beliau menanyakan daripada apa itu iman, apa itu Islam, apa itu ihsan. Habis itu apa jadi? Masa apa itu hari kiamat? Ini menunjukkan bahwasanya di antara daripada rukun agama yaitulah mengetahui tentang hari kiamat. Akhirnya para ulama masing-masing di sini ikut andil di dalam menyempurnakan daripada agama ini. Maka yang berkaitan dengan iman inilah ilmu tauhid. Yang berkaitan dengan Islam itulah ilmu fikih. Yang berkaitan dengan ihsan itu adalah ilmu tasawuf. Jelas saya inilah. Dan yang terakhir ini adalah alamatus sa'ah di antara daripada ulama yang populer di akhir zaman ini, yaitulah almarhum Al-Habib Abu Bakar Masyhur. Beliau banyak mengarang daripada kitab yang berkaitan tentang daripada hari kiamat. Namun ujar buhan ulama, nang penting benar tiga hal ini. Yaitu adalah Islam, iman dan ihsannya ini kuat. Maka walaupun inya kada tahu tentang tanda-tanda hari kiamat, kada jadi masalah. Tapi walaupun tahu tanda-tanda hari kiamat, Islamnya kada bujur lagi, ihsannya kada bujur lagi, apalagi akidahnya belum bujur. Ini kiamat berdahulu sudah. Ini kiamat berdahulu. Makanya tiga hal ini yang paling penting. Jelas saya ini. Terus jelasin segala puji bagi Tuhan. Seru sekalian alam dengan pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan segala kelebihan pemberiannya. Ini adalah terjemah daripada Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ini terjemahannya. Yaitu adalah apa? Segala puji bagi Tuhan, seru sekalian alam. Seluruh daripada alam semesta mereka memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pujian-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya. Yang mana pujian tersebut sesuai dengan apa nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Ini adalah artinya sigat pujian nang apabila kita bernazar nih. Maka muni orang bernazar artinya aku hendak memuji Allah Subhanahu wa taala dengan sepaling tinggi spek pujian. Wah, ini kan rapi spek orang, spek tertinggi. Imbah ibarat motor itu ada type X, ada type R, ada type XR ya. Ibarat HP tahu kan lah. Ada HP itu tipe X, iPhone X. Ada type XR. Ada kena type apa ngarannya? Pro Max. Ada Pro Max, ada apa macam-macam tuh. Terus spek macam-macam. Kalau seandainya artinya aku hendak memuji Allah Ta'ala dengan pujian spek tertinggi, maka artinya cukup untuk menunaikan nadarnya itu dengan pujian Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu, Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Yang mana nikmat Allah Subhanahu wa taala ini luar biasa banyaknya. Insyaallah kena di tempat nang akan datang akan ulun sebutakan dengan secara mendetail lagi. Karena kena ada nikmat ngarannya nikmat dunia, ada nikmat ukhrawi. Duniawi kena ada nikmatul dafa', ada nikmatun nafa' kena. Embah itu nang ukhrawi pulang kena ada nikmatut taufiq, ada nikmatul hifd kena akan datang, atau nikmatul ismah ya ulama dan lain sebagainya. Daripada pembahasan itu kutannya terlalu berat kalau sekarang ulun paparkan, biar kita nang ringan-ringan dulu. Untuk pembukaan kitab langsung aja kalau bina muntahan ya bukan pian. Kalau bina muntah kena. hanyar garing batuk meriap dingin nah. Langsung disuruh makan banyak. Muntah-muntah ya. Santai lah. Jangan tapi dikanyangi benar. Naam, segala puji bagi Tuhan, seru sekalian alam dengan pujian-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Karena
banyak sekali daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala, maupun nang kita rasa atau nang kada. Nang kita rasa banyaknya ya Allah. Artinya tiba-tiba rezeki nomplok ini dirasa bener nih. Tapi banyak nikmat nang kada kita rasa, nang bahkan kita kada memikirkan tentang itu. Kenapa? Misalnya seperti kita makan, imah makan dah, kita taguk. Alhamdulillah masuk di saluran makanan, kada masuk di saluran pernapasan tuh nikmat sudah. Biarlah jangankan nasi nang masuk di saluran pernapasan tuh, banyu aja masuk ke sadakan. Itu nikmat besar tuh. Cuma banyak nang kada terpikir tuh. Ya kalau luar biasa. Coba seandainya setiap makanan yang kita masukkan masuk di saluran pernapasan harus kesadakan aja. Siapakah mengganang dia? Katanya ada mengganang bang. Salah masuk banyu tadi kemana? Kata luar biasa. Imbah itu pulang setelah masuk di saluran makanan pulang. Salurannya tuh. Kita kada perlu mengatur kemana jalur protein, kemana jalur daripada apa ngarannya ke lambung. Imbah itu pulang kita kada perlu mengatur apa tuh ngarannya pankreas kita, mengatur amunnya kelebihan gula kena pankreas nang menyetabilakan. Belum lagi nang kayak apa membaginya ke jantung, nang kayak apa membaginya ke ginjal kita menahan daripada ini itu dan sebagainya. Kalau bukan Allah Subhanahu wa taala nang mengatur itu semua, niscaya ngalih benar kita haur memikirkan makanan yang masuk ke parut kita aja. Kada memikirkan begawi lagi sudah. Nang belum dapat jodoh udah memikirkan belaki lagi sudah. Nang belum bebini udah orang memikirkan bebini lagi sudah. Parut lapar nah. Makan artinya ngalih benar. Kadang. Makan kan bisa gue pikir tuh kan. Makan enggak kadang-kadang. Aja makan aja, lapar benar sudah. Sudah masuk. Memikirkan yuk masuk ke mana? Masuk ke saluran makanan dulu. Ini protein ini aja. Ini bagus ke sini. Ini artinya karbohidrat ini ke sini nih. Ini ke sini. Ini gula kelebihan nah. Gula kelebihan ini insulin artinya harus diproduk. Ayo pankreas bergerak. Pankreas kada kau lagi maolah insulin. Ayo ginjal. Siap. Ginjal. Aduh kada sambung lagi sudah ginjal. Ayo jantung. Jantung kada kawa. Ayo otak. Ayo biar luar biasa. Kada kau mikiran apa lagi dah. Kada kau mikiran begawi, kada kau mikiran apa. Makan aja abut sudah. Ini nikmat Allah SWT luar biasa ya kalau. Belum lagi kita mikiran nikmat yang lain. Di antara daripada nikmat terbesar yaitu adalah nikmatul Islam wal iman ini. Nikmat daripada Islam dan iman. Kenapa? Karena akan datang bakalan disebutkan oleh musannif bahwasanya namanya kita hidup di dunia ini kada selamanya. Kalau tahu kita bahwasanya hidup ini kada selamanya, maka kita harus siap-siap daripada kehidupan yang berikutnya nang selama-lamanya. Amunnya kita kada bisa modal daripada nikmat Islam dan iman, maka apa kita melanjutkan kehidupan yang akan datang. Kena ulun sebutakan dia akan datang. Terus di sini setelah beliau memuji kepada Allah Taala dengan pujian yang luar biasa, pujian yang sangat bagus, pujian spek tertinggi, kemudian sidin bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Karena apa? Karena kalau bukan diutusnya Nabi Muhammad SAW, kita kada tahu nangarannya Tuhan. Ini tahunya. Kalau kada Nabi Muhammad SAW, makanya jar al-Imam As-Sanusi rahimahullah taala di dalam syarah beliau ala as-sughra, ada syarah as-sughra di antara daripada kitab Imam Sanusi di dalam ilmu tauhid. Kenapa para ulama setelah mereka memuji Allah Ta'ala bersolawat kepada Rasulullah SAW? Karena orang kada kau mengenal Allah Ta'ala kecuali dengan wasitah Nabi Muhammad SAW. Pintu mengenal Allah Ta'ala yaitu adalah dengan melewati Nabi Muhammad SAW. Maka oleh karena itulah sangat pantas bagi kita untuk memuji Nabi Muhammad
sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Ayo sebelum diutus Nabi SAW, siapa yang mengenal Allah Ta'ala? Bahkan orang jangankan mengenal siapa Tuhan, mengenal nang baik dan buruk aja kada tahu mereka. Setelah diutusnya Nabi Muhammad SAW, maka akhirnya orang bisa mengenal daripada Sang Pencipta Jalla Jalaluhu wa Ta'ala. Akhirnya mereka tahu bahwasanya kehidupan itu kada selama-lamanya di dunia ini. Orang banyak aja nang tahu bahwasanya pacangan mati, banyak aja nang tahu. Kalau seandainya orang tahu di sini masing-masing, artinya kita ini bakalan mati atau kada? Kada nang mengingkari itu. Sebenarnya kan kami bakalan mati. Cuma kada tahu bilanya aja. Namun masalahnya orang itu sebelum diutus Nabi SAW, mereka tahunya mati sudah mati. Selesai, ini sudah mati. Kada tahu angkan panjang pulang perjalanan setelah meninggal dunia. Nabi Muhammad SAW nang mengkhabarkan tentang sesuatu nang gaib ini. Sesuatu bagaimana barzakh, nang kayak apa hari kiamat, nang kayak apa akhirat dan lain sebagainya. Itu tidak bisa diketahui kecuali melewati daripada Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa alihi. Oleh karena itulah karena kita bakalan tahu di dalam ilmu tauhid ini kena terbagi tiga. Ada ngarannya ilahiyat tentang ketuhanan. Nang kedua yaitulah tentang nubuwat, kenabian. Nang terakhir yaitulah sam'iyat, sesuatu nang kada diketahui kecuali melalui apa nang dikhabarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Karena apa? Kita amunnya berpikir sorang kada bakalan sampai tentang tentang barzakh itu kada tahu. Makanya orang-orang nang inya beragama di luar daripada agama nang pernah dibawa oleh para nabi, iya nang artinya oh kita ini kena bakalan reinkarnasi. Nya kada tahu. Nya nang tahu tentang akhirat ini bubuhan nang melalui agama nang dibawa oleh para nabi. Kutubus samawiyat aja nang tahu. Amunnya nang di luar itu bubuhan majusi bahasanya. Bubuhan Buddha, Hindu nang kada berkitab toh. Bubuhannya kada tahu angkan hari kiamat, angkan alam barzakh lain sebagainya. Inya tahunya apa? Oh artinya kami diam di Cina. Mudah-mudahan kena setelah mati ini kena hidup di Jepang pulang. Kena sudah hidup di Jepang kena kita artinya jadi konglomerat, crazy rich, orang sugih. Itu jalaginya tahunya. Karena kada tahu angkan ada barzakh itu kada tahunya. Matinya ada pulang. Oh artinya kita ini hidup di kuantum apa aja. Kena hidup kena di kuantum nang lain. Ini orang-orang yang kada beragama ini kada tahu. Karena memang alam barzakh ini kada kau masuk ke dalam akal. Orang kada kau mikirkan setelah mati ini apa ya? Kau mikirkan lah. Kada kau beda kalau seandainya masalah ketuhanan. Ini ada dalil aklinya. Kenapa harus ada Tuhan? Kenapa harus Tuhan itu qidam? Kenapa harus Tuhan itu baqa mukhalafal hawadis? Kena sebutakan paparan, sebuting-sebuting daripada dalilnya. Kau aja kenapa Nabi itu harus jujur? Kau aja masuk akal karena artinya munnya inya berdusta nang apa membawa daripada kabar yang lain. Inya aja bangaramput. Nang apa nak bawa nang lain. Tapi tentang kena habis mati bakalan di alam barzakh siapa nang tahu? Kalau bukan dengan apa yang dibawa oleh para anbiya dan pimpinan mereka, yaitulah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu wasallam baraka alaihi wa alihi. Oleh karena itulah sangat pantas para ulama dan susunan ketika memulai kitab atau ketika kita berdoa, kita mulai dengan memanjatkan syukur kepada Allah Ta'ala, kemudian kita bikin setelahnya itu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Karena melewati Nabi Muhammad SAW kita mengenal daripada Tuhan. Melewati Nabi Muhammad SAW kita mengenal daripada para anbiya yang terdahulu. Dengan perantara Nabi Muhammad SAW kita mengenal daripada apa yang setelah daripada kehidupan di dunia ini. Sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Dan salawat yang akmal, maksudnya salawat yang sempurna, beserta sejahtera, maksudnya beserta salam. Salam itu sejahtera, salawat dan salam maksudnya yang sempurna. Jadi salawat nang sempurna, salawat salam nang sempurna juga.
atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa di sini musannif pakai salawat dan salam? Nah, ini perlu diingat nih. Salawat tanpa salam hukumnya makruh. Begitu juga salam tanpa salawat makruh. Allahumma salli ala Muhammad atau salamullah ala Muhammad. Itu makruh hukumnya. Kecuali di 3 tempat. Makanya kita mau sembahyang ya Pak. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatullah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh. Salam dulu. Hanyar Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad peribahasanya tuh. Jadi salam, salawat. Pasti ada salawat dan salam itu gabung. Makanya wa sallallahu wa sallama. Allahumma salli wa sallim. Pasti salawat, salam itu gabung. Pertama dulu dalilnya kenapa? Karena coba kita baca daripada Al-Qur'an, jar Allah SWT apa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya, mereka itu semuanya bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Terus apa aja? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allah Ta'ala lawan para malaikat kada perlu membarangkan antara salawat lawan salam. Tapi kalau kita ini sebenarnya harus pakai salawat lawan salam itu bergandeng. Amunnya kada hukumnya makruh. Jelas saya kelah inilah. Kecuali dalam 3 hal. Maka kada makruh. Ini makruhnya bagi kita tadi ya Allah. Berarti apa? Allah Ta'ala. Para malaikat atau para anbiya kada perlu pakai salam kada apa? Atau salam aja tanpa salawat kada apa? Ini pertama. Yang kedua, yaitulah fi ghairi ma warada an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada selain nang pernah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam cara bersalawatnya. Amunnya ada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan daripada salawat nang mana salawat tersebut tanpa salam kada makruh jadinya. Nang terakhir ketiga yaitu adalah fi ghairi hijrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di selain daripada di hadapan maqam Nabi Muhammad SAW. Ini di hadapan Nabi SAW kayak apa kita? Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Salam aja terus karena ada salawatnya tuh. Nah, jadi di selain 3 hal ini maka harus digabung antara salawat lawan salam. Makanya ampuni habis kunut peribahasanya. Allahumma hdina fi man hadait, apa di akhir wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Jelas lah atau wa sallallahu wa sallama di ujung ada Pak. Dan pulang salawat lawan salam ini sebenarnya kada harus digabung ucapan keduanya juga kada juga. Jadi peribahasanya amunnya membaca di kitab ada salawat aja, salam kada kada mengamalkan sunnah artinya nah. Mungkin aja sidin mengucapkan salawat, menulis salawat, mengucap salamnya. Karena kada harus tergabung ucapan lawan ucapan. Bisa juga ucapan lawan tulisan. Jadi peribahasanya sallallahu ala Muhammad kita tulis wasallam. Kenapa? Atau kita tulis sallallahu ala Muhammad kita ucap wasallam. Jelas saya kala inilah. Amunnya sallallahu wasallam berartilah karena fi'il madhi diatafakan pakai fi'il madhi juga. Hanya Allahumma salli fi'il amar maka wasallim fi'il amar juga. Jelas saya kala inilah. Tapi kalau seandainya kada paham julun nahwu artinya aja Allahumma shalli wa sallam kada apa Kalau jadi masalah kau jadi takwilnya ilmu nahwu nyaman aja. Banyak aja takdirannya. Cuma intinya salawat lawan salam harus digabung. Jelas saya kelah inilah. Nggih. Mudah-mudahan kita kawa mengamalkan daripada itu seberatan. Ketika kita bersalawat kepada Rasulullah, maka kita bersalawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi dan juga salawat salam tadi jersidin atas sekalian keluarganya dan sekalian daripada sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Wa ba'du. Kemudian daripada itu, wa ba'du terjemahannya ini. Kemudian daripada itu. Maka adalah nikmat Allah Ta'ala yang amat besar kepada hambanya, yaitulah nikmat Islam dan nikmat iman. Sebab keduanya itu telah dijadikan oleh Tuhan Azza wa Jalla sebab memasuki surga dengan kekal di dalamnya
dan selamat daripada siksa api neraka dengan membuat taat pada Allah Ta'ala. Kenapa jadi nikmat Islam non iman paling ganal gitu? Nah ini nih Sidin disebutkan jersidin karena dengan nikmat Islam dan iman kita bisa kekal di dalam surga selama-lamanya dan kita terhindar daripada siksa neraka. Jelas saya kalau inilah nya harap ini orang-orang harap membisiki. Artinya ulun bisi tetangga baik bener. Ketujuh bersedekah. Luar biasa tukang sedekah ini. Ada orang minta bantuan, nah, yu'ti wala yubali, bari terus, kadang mikirkan apa-apa. Cuma sayang artinya orang kada beriman. Masa artinya orang nangka itu disiksa Allah Ta'ala? Kada adil dong Tuhan itu. Enggak itu tuh. Kira-kira sahabat mendengar gitu lah. Ada orang kayak gitu Bian. Apalagi bebuhan gen Z, gen milenial, bebuhan anak-anak muda ini harapnya membisiki. Artinya enggak adil dong Tuhan. Ketika ada orang baik hidup di dunia, kok mereka disiksa cuma gara-gara tidak mempunyai iman? Ini sebagian masuk di ya. Bujur juga, kada adil Tuhannya macam. Orang nangka itu maka baik benar. Artinya keluarga ulun garing hendak tobat karena hakunnya membantu sekampungan bebuan orang beiman, orang Islam. Haro orang tetangga ulun nang orang kafir nega, nang kada beiman itu nang membantui. Kada mungkin, artinya rasanya Tuhan menyiksanya nih rasa kada adil. Tidak adil dong Tuhan. Waduh, harta narbian bebuan nang kayak ini nih. Maka nang apa menjawab? Nih munnya orang nang kada belajar ilmu akidah tadi diam nih. Nah, makanya ini pentingnya kita belajar ilmu akidah, yaitu adalah untuk kita memantapkan keimanan kita kepada Allah Ta'ala. Satu. Nang kedua, ini nang level di atas ulang. Di atasnya sebenarnya sudah mantap iman kita mendengar kayak itu. Artinya, karena tahu aku pokoknya percaya intinya Allah Ta'ala. Habis sudah. Apa nang jar syariat nang itu yang kayak itu sudah. Apapun jawabannya kada tahu ikam takun aja Tuan Guru. Ini sudah mantap dah imannya, ada jadi masalah sudah. Tapi hendak naik level lagi apa? Yaitu adalah inya mantap akidahnya. Kau pulang menjawab, tahu lah ikam kenapa jadi kayak itu? Nah ini jawabannya. Hafali nih. Hafali. Kenapa jadi orang suruh hafali? Karena kita ini hidup di zaman orang nang mana artinya kami ini adalah orang-orang cerdas, orang-orang pintar, orang-orang nang logis, padahal inya kada pintar. harap memintari orang aja. Makanya ujar al-Imam As-Sanusi rahimahullah ta'ala, di antara daripada penyebab kekufuran dan kebid'ahan yaitu adalah inya kada mengetahui daripada perbedaan antara hukum akli, adi dan syar'i yang akan datang disebutkan oleh musannif di sini. Karena orang kena inya dicampur-campurannya nang mana adat, nang mana akal, nang mana syariat. Sama aja jadinya mustahil aja. Inya kada tahu kan mustahil itu ada mustahil secara adat, ada mustahil secara akal, ada mustahil secara syariat. Kada tahunya. Tahu mustahil aja tidak logis dong seperti itu. Tidak logis napa? Tahu gerang logis tuh napa logis tuh? Kisah logis. Jelas saya kalau inilah. Nah, ini jawabannya. Makanya jalurun hafali. Ulun kenapa pakai kitab Melayu ini? Sekira bebuhan pian mau bapak-bapak, kai-kai atau ibu-ibu membawa bulik ke rumah kitab ini dan hafal maklumat yang ulun sebutakan. Makanya ulun sebisa mungkin mempermudah apa yang ulun sebutakan di sini. Sekira buhan pian hafal, sekira abah-abahnya, mama-mamanya jadi guru pertama bagi anak-anaknya tentang akidah. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya untuk mengenali daripada iman. Bahkan kena akan datang disebutkan bahwasanya mengenali Allah Ta'ala, mengenali Nabi Muhammad SAW itu diantara kewajiban pertama kali nang harus kita tanamkan orang anak kita. Mungkin kita harus belajar enggak Pak? Jelas saya kalau itulah. Nanti ulun akan datang ulun sebutkan itu. Intinya jawabannya apa tadi? Jawabannya yaitu adalah antara dunia lawan akhirat
itu beda dimensi. Paham pian lah, beda dimensi lah. Lain alam. Ini jawabannya nih. Jangankan lain alam, jangankan lain dimensi, lain negara aja lain aturan. Pian, kalau di Indonesia berokok di pinggir jalan, berokok di higa masjid, karena menagur. Ya mun menagur juga artinya rigat kan masjid ya. Beh, nyawa nenek, masam liur tuh lah. Dijawabnya aja. Tapi kalau pian berokok di Singapura, pinggir jalan tangkap orang. Ada room smoking, ruang kesan berokok, mana kada tangkap orang. Pian kalau di Indonesia bawa tisu, bawa tisu nih. Pian lap muhawian nah. Pian buang di jalan, ada yang menagur. Ada yang menagur. Pian berjalan di Turki, memakai pisau, pian buang di jalan, ada yang menagur. Artinya melihat kan, ini tong sampah setiap semeter ada. Tong sampah setiap semeter ada di mana di Turki itu. Mudah-mudahan panjang umur, luas rezeki seberatan ya Allah. Kau ke Istanbul Turki, kita kau ke Madinah, kau ke Singapura, mana-mana ya Allah. Beda negara, beda aturan. Beda negara, beda mata uang. Di Indonesia pakai apa? Pakai rupiah. Di Singapura pakai dolar Singapura. Di Amerika pakai dolar Amerika. Di Arab Saudi pakai rial Saudi. Di Yaman pakai rial Yaman. Pian berapa aja membawa rupiah ke Arab Saudi berumrah, cuma kada mau merupakan, kada payu. Ada payu. Amun anak payu pian hurupakan dulu. Tuk apa ngarannya datang ke tempat penukaran uang, money changer ngarannya Allah. Atau nang terkenal di sini Western Union dan lain sebagainya tuh nah. Money changer ngarannya tempat pertukaran uang. Dihurupakan akhir payu pian biar 50 koper membawa sampai hendak ditangkap orang di bandara. Artinya ini banyak benar membawa duit, artinya hendak pulang jadi sana. Mau pati data ini itu dan sebagainya di orang. Sekalinya harus sampai ke Saudi juga merupakan duitnya. Ada hakun orang anak bulannya pakai rupiah nih aja nah. Ada payu. Karena apa? Beda negara, beda aturan. Beda negara, beda apa? Beda mata uang. Ulun di Singapura, di Mesir, di bandara. Ulun ini membawa duit dolar. Buat duit dolar. Dolar ini artinya uang mata dunia yang saya nih. Bocornya namanya mata uang dunia sudah dibawa. Jadi apa? Di bandara Mesir hendak nukar kopi kan. Cuma masih dolar bentuknya. Jangan nukar kopi bang. Ada apa artinya? Harus bisi apa ngarannya? Jineh ngarannya. Mata uang Mesir itu. Amun yang kada dihurupakan kada payu. Jangan di mana mau hurupakan? Artinya di atas, tingkat atas. Sedangkan naik ke tingkat atas harus sampai jamnya. Sedangkan ulun itu jamnya sekitar 10 jam lagi kalau naik ke atas. Nah pada kalau kau minum kopi lah. Padahal mata uang dunia sudah dibawa nih. Cuma lain mata uang di sana kada payu. Jelas saya kalau ini lah. Ini bukti nyata tak? Kawan ulun, itu deh nangkis tisu tuh deh. Nyamun bar, mahir di Indonesia, mahir di Yaman nah tisu benar. Membuang tisu di tengah jalan, ditagur orang Turki. Artinya tahu pada paham bahasa Turki. Dia tunjuk-tunjuk itu. Artinya nyamannya membuang tisu. Ada melihat karena, tong sampah biar setiap semeter ada. Artinya ngalihnya beratnya, makanya ada akun membuangkan. Disuruh ngangkat sekarang, pada kawan lu ini ngajar ngambil, ngajar membuang. Ini kada bisa lagi orang. Berokok semerang, kada usah jauh-jauh. Imbah nu kita jangankan beda negara lah, masih di Indonesia aja di bandara ruang full AC, ini biar berokok di situ. Tangkap security. Karena apa? Beda dimensi, beda ruangan, beda negara, itu berbeda mata uang. Apakan lagi amunnya beda alam. Ini alam dunia lawan alam akhirat.
Bujur aja, amal baik itu penting, amal soleh itu bujur aja. Banyak kejadian amal soleh, bagus benar. Tapi amunnya pian kada bisi keimanan, maka seakan-akan pian membawa rupiah banyak benar, tapi kada hakun mengurupakan jar Allah Ta'ala hendak payu rupiah itu nah, hendak payu amal soleh itu nah, hurupakan dulu. Bawa aja banyak ki, bawa nang kayak apa aja banyak kamu nih kan dihurupakan kada payu, nang kayak apa mengurupakannya, money changernya mana? Yaitu adalah dengan keimanan. Akhirnya dengan keimanan nanti di-convert akhirnya. Berapa amal soleh kamu? Allah Ta'ala ini maha pemurah. Makanya ini nikmat Allah Ta'ala luar biasa nih. Allah Ta'ala maha pemurah. Ketika kita beramal soleh, digantikan oleh Allah Ta'ala dengan yang lebih baik daripada itu. Jelas saya lah. Makanya Allah Ta'ala, man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Siapa saja yang beramal soleh daripada laki-laki atau perempuan, dan ini orang beriman, pertama dulu di dunia cash sudah diberikan kehidupan yang nyaman oleh Allah Ta'ala. Terus apa? Di akhirat ingat ya Allah Ta'ala diberikan kehidupan kebaikan yang baik di dunia dan di akhirat. Walanajziyannahum bi ahsani walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Nanti balasan daripada perbuatan baik mereka akan kami ganti dengan yang lebih baik daripada apa yang kita gawi ketika di dunia. Jangankan Allah Ta'ala maha pemurah lah. Kadang kita itu kan berduit, ada patuhan orang sugih kawan, baelang ke sana membawa untuk aja, baelang pagi-pagi, tok tok tok, ya assalamualaikum, waalaikumsalam, ya masya Allah, kayak apa kabar? Nih ulun ada membawa untuk artinya nah, sakresek, nukar 5.000 aja, makan, brokan lagi aja, makan untuk sudah, untuk, napa nih kabar aja kawan? Artinya ulun ningali bener nah, ekonomi bener ngalih. Anak habis susu, habis pampers, kawak utang 100.000, ujar, amunnya kawan nih orang sugih, nang dermawan, 100.000 aja lah, 100.000 aja lah, sedikitnya 100.000 pada mayu artinya, neto kena nukar pampers ketengan kena, tahu ketengan mana kena, orang kada kau berokok tuh, kalau udah los kada berokok sudah, empih los sudah berokoknya. Jadi kenapa? Rokok itu nya kada nukar sabungkusan, kau pakai tengan aja bebatangan yang lah. Makanya itu juga pampers itu tahu lah di Indonesia itu lah. Pampers pakai tengan, nukar 2 lembar 3 lembar, artinya ini 100.000 nih nukar susu pakai tengan. Artinya ikam nih kawan aku laos benar masa aku memberi 100 saja jurungnya 1 juta tuh. Jelas saya lah, karena sudah berbuat baik, membawakan untuk ini artinya niat baik dasar bocor kada ada habis modal sudah kawan artinya. Nah 1 juta. Ini hanya apa? Hanya manusia aja. Nang kayak pasang pencipta Allah Ta'ala. Amunnya Allah Ta'ala itu sudah berbuat baik. Bahkan doa-doa kita kadang dipending. Doa-doa kita itu kita minta Allah Ta'ala ditunda. Bukan karena Allah Ta'ala kadang mengabulkan, tapi waktunya belum tepat lagi. Bukan sesuai yang terbaik. Kadang dulu Allah Ta'ala sabar dulu. Ini belum pas lagi waktunya nih. Ini kan sesuai lo nikam. Artinya ada anak bujangan anak babini ya Allah, anak babini ya Allah, tahun ini ya Allah. Sayangnya kada kabur, ada kabur doa. Kadang-kadang lo jawab kalah kadang. Ulun hendak nang itu nah aja, harus kada dapat nang itu. Sekalinya napa? Seandainya inya kawin nang itu, harus sekalinya babini itu 7 laki. Paham lah 7 laki. Hanya kawin minta cerai. Belaki pulang hadang ya Allah Ta'ala. Akhirnya setelah melihat itu, alhamdulillah hatinya tertunda. Jangan tuh begini dulu habis sebenarnya. Haro jadi koleksi lakinya. Wala quwata illa billah. Maka itu juga ibu-ibu tuh. Ya Allah artinya lawasnya artinya sudah berkeluarga, kenapa? Karena diberi anak aja lagi. Bertahun-tahun jadi buah bibir masyarakat. Betahunan orang ini apa? Tenang. Ada waktunya kena ajar Allah sedang. Santai aja. Kena akan aku berikan di waktu yang tepat, dan ini sebenarnya nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Nah, makanya oleh karena itulah kita perlu mempunyai nikmat Islam dan iman ini. Karena apa jadi dengan
Iman dan Islam ini kita memasuki surga nang selama-lamanya, kadang 1000 tahun, 2000 tahun, 3000 tahun, 10.000 tahun, semiliar kadang salawasan kita menikmati daripada kenikmatan tersebut. Terus apa pulang? Kita dijauhkan daripada neraka dan kita diberikan daripada nikmat-nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sini apa? Dan selamat daripada siksa api neraka dengan membuat taat pada Allah taala. Dalam artian apa? Iman dan perbuatan daripada amal soleh. Tadi kita gabungkan. Amal soleh adalah sangunya, kita saldonya, convertnya dengan keimanan kepada Allah Ta'ala. Oleh karena itulah orang-orang nang inya ini kada beriman, orang nang kada beriman nih, ketika inya berbuat baik, maka inya akan dibalas oleh Allah Ta'ala di dunia juga. Karena ini bang, inya berbuat baik, kada bisi keimanan, kada kau dihurupakan kena. Waktu di dunia dibaiki, makanya banyak tuh orang-orang sugih kena. Daripada orang yang kada beriman, kehidupannya pena nyaman benar. Itu kena kalau seandainya dilihatkan daripada apa nang terjadi di akhirat, kada ada napa-napanya. Ada napa-napanya. Sebagai contoh lah. Sebagai contoh, sekiranya nyaman. Ada orang di Sungai Pimping sini. Napainya tanaman gumbile sudah, menanam baras sudah, menanam benih. Ya kalah, di sarah aja menanam benih kan, baras kan. Imbah itu pulang ada rumah, kasibut aja. Ada 2 kamar, artinya ada 2 WC, ada dapurnya. Pemasukan alhamdulillah nyaman aja sudah. Artinya ya sebulan 5 juta pemasukan. Makan tinggal mengatam aja. Iwak tinggal mengunjun aja di kolam nila nih. Atau apa ngarannya iwak sarah aja buat apa? Iwak haruan dah, iwak napa kah? Nyaman sudah hidup. Datang orang. Artinya pian pindah aja sudah bersungai Pimping sini. Kira-kira terima lah orang tadi. Nyaman benar. Aku tahu lah 10 tahun sudah merintis nak ini. Ada yang nyamanannya bang. Nyaman nih kamu nyuruh pindah. Jadi jangan kawan hadang. Sabar loh. Nah biar pindah ke sini gini. Dilihat takannya apa? Apartemen. Rumah nang kanal. Imbah itu pulang perusahaan kalau kanal. Pemasukannya dia tahu lah, artinya 5 juta sehari. Nampian sebulan dapat 5 juta sehari aja. Tamannya luar biasa. Ada lapangan helikopternya. Anak artinya permainan kada uyuh ka Temzon, kada uyuh mana-mana. Mall ada di dalam Temzon macam-macam. Sepeda listrik lengkap. Mobil listriknya ada juga, nang pakai mesin, nang EV, nang hybrid, nang ada sebenarnya. Kira-kira aku nggak ada pindah. Ketika kada tahu ini nang mola kada aku pindah nih. Ketika tahu maka aku pindah. Nang kayak ini bang kita. Ketika di dunia ini kada tahu lagi napa nang disiapkan oleh Allah Taala. Kada suruh melihat lagi. Jadi saya gelah. Ada juga sebahagian orang sakit benar hidup. Sakit benar. Artinya orang pindah. Senang aja sudah, mahati nyaman nih pindah nih. Nya merasa sakit hidup sudah. Artinya makan seadanya aja, saban hari makan iwak aja. Makan iwak apa namanya lah? Iwak wadi aja saban hari makan. Nasi artinya dikubui lawan banyu panas saja, lawan banyu teh. Nah kakak ini aja orang artinya rami makan steak ini dan sebagainya. Jangan kawan pindah akon kah hendak merubah kehidupan nih. Artinya ayo nah bismillah, nya merasa sakit sudah. Bismillah aja. Harus soalnya pindah di anak orang di pegunungan gimana. Sakit lagi badan itu. Harus makan pucuk gumbili aja sebenarnya. Nasi kan nasi yang masak aja. Jaket tahu artinya kada orang pindah. Ini jakanya tahu. Beginilah perumpamaan daripada orang yang hidup di dunia ini. Orang-orang beriman, mereka sudah disiapkan oleh Allah Ta'ala kehidupan yang nyaman benar. Sehingga nak apa aja nyamannya, inya hidup tenangnya dibandingkan dengan kebahagiaan yang telah disiapkan oleh Allah Ta'ala. Ada apa-apanya?
Orang-orang nang ini kada beriman mulai. Nang kayak apa aja sakitnya hidup di dunia ini kalau dibandingkan lawan siksa nang sudah disiapkan oleh Allah Taala kepadanya, niscaya kada apa-apanya orang itu. Makanya ujar Sayyidina Abdul Aziz Ad-Dabbagh, ujar Sidin hendak tahu sah siksa neraka itu nang kayak apa? Siksa neraka itu artinya dalam hadis ada orang bertakon Sidin, kenapa artinya api neraka itu warna hirang. Warna hirang. Bahkan di dunia ini warnanya biru, warnanya kuning, oranye, ya lah. Ada hijauan nih bahano, ada habang. Kenapa maka warna hirang? Maka jadi Sidin karena Allah Taala kada hendak memberikan kenikmatan bagi oleh orang-orang yang berada di neraka walaupun cuma sekedar pemandangan. Walaupun pemandangan beda-beda. Jadi neraka itu kadang sudah sakit diajar, kadang melihat apa-apa. Seandainya jadi Sidin warna neraka itu habang kah biru kah? Misalnya pas disiksa itu artinya nah kita refreshing dulu setumat melihat api itu warna biru. Keindahan daripada neraka nih. Oh artinya warna habang. Warna hijau. Disiksa aja bang. Tapi artinya nah lumayan aja menenangkan hati. Mbak orang itu kan kayak itu aja. Uyuh benar di kampung. Uyuh benar pegawai. Membuka YouTube setumat melihat keindahan dunia. Bahagia aja. Maka saking beratnya di neraka itu sampai-sampai nikmat kisah melihat saja kalau diberi oleh Allah Taala. Ini luar biasanya. Maka inilah maksud di dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Man ahabba liga Allahi ahabballahu liga'ah. Wa man kariha liga Allahi karihallahu liga'ah. Siapa saja nang senang ketika bertemu dengan Allah Taala senang juga. Maksudnya amunnya meninggal dunia atau senang, hendak bertemu dengan Allah Taala maka Allah Taala senang. Tapi amunnya seandainya orang tadi benci, kada ketujuh ketika bertemu dengan Allah, maka Allah Taala benci juga kada senang lawan orang itu. Jadi di sini pasti terbenak dengan siapa nang ketujuh mati. Ini pertanyaan sudah ditanyakan oleh Sayyidah Aisyah, Ummul Mukminin, istri Nabi Muhammad SAW tercinta. Jadi sini apa? Ya Rasulullah, siapa nang ketujuh mati? Siapa nang ketujuh mati? Pian semelarat-melaratnya hidup di dunia ini kutan mati mbahno. Sauyuh-uyuhnya bini pemamaian di rumah kutan aja mati lagi. Padahal bini jar hanya untuk membongkar ban, mendongkrak ban, membongkar ban, patah has pendek macam-macam, patah perbabon macam-macam, hanya untuk menang uyuh bener nih merundap macam-macam. Datang di rumah dimamai bini, ya itu kada hakun mati. Ya ada. Apalagi nang nyaman itu. Daun mati apalagi nang emas ben nang nah sampai sikone ini kutan mana mati nih. Katanya uyuh bener ada untuk mah ditinggalkan. Ini apa? Siapa katanya nang ketujuh mati? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang-orang yang beriman ketika hendak meninggal dunia Allah Ta'ala nampakkan kepadanya kenikmatan yang sudah disiapkan oleh Allah Ta'ala. Beda kalau orang-orang yang tidak beriman ditampakkan oleh Allah Ta'ala sesuatu yang luar biasa azab yang sangat-sangat mengerikan sehingga sesakit-sakitnya ia hidup di dunia kedua nih. Tapi orang-orang beriman senyaman-nyamannya hidup di dunia, uyuh mengumpulkan duit, uyuh bola rumah lain sebagainya, lagi ramian nyuruh anak ditampakkan kayak tadi. Ya Allah Ta'ala lihatlah, a'adatu li'ibadiyas salihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbil bashar. Aku telah persiapkan kepada hambaku sesuatu yang tidak pernah terlihat, terdengar ataupun terlintas di dalam jiwa-jiwa masing-masing orang. Melihat nang itu, ya nang pas hendak mati. Ya Allah, kenapa kada mulai semalam? Nya tahun nang ini, ya Allah kada uyuh ulun bakal hilun tetangga. Kada uyuh ulun menimang anak kemana-mana. Kada uyuh ulun jadi buah bibir masyarakat. Kada uyuh ulun pegawai tumbang-tumbalik. Kada uyuh ulun nang ini, kada uyuh ya ayo tahun semalam mati artinya. Tapi setelah tahu inilah ujian bagi setiap daripada orang yang hidup di dunia ini. Memang tabarakalladzi biyadihil mulku wa 'ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Ta'ala itu menciptakan daripada kehidupan dan kematian
untuk sebagai ujian, testing. Sebagai sayembara. Siapa yang besar bujur-bujur nah? Ketika beramal ketika di dunia ini. Makanya Sayyidina Ali itu pernah ditakoni, kelawasan kah sudah bedanya nih? Sadang aja lah sudah. Biar sebutin kisah lagi ya. Oke, karena banyak aja lagi kisah, biar tenang aja. Banyak aja kisah lagi. Apa? Sayyidina Ali. Sidin pernah ditakoni artinya pian hakon mati waktu kekanakan kah atau sudah dewasa kah? Kita kira-kira ditakoni gitu ya, Pak, hakon mati kekanakan kah atau setelah dewasa kah? Hah? Waktu kekanakan artinya masih masuk surga, pender di majelis. Pender di majelis. Tapi nang sudah saya aja mikir anak bola rumah lah, anak bola ini lah, anak bola itulah. Itu bukti bahwasanya lisanul hal kita menolak daripada lisanul magal kita. Ungkapan kita berbeda dengan apa yang di benak hati kita. Karena artinya amunnya mati waktu kekanakan masuk surga sudah selesai urusan. Amunnya mati sudah Tuhan, ini ada hisab, ini ada macam-macam. Kira-kira siapa kita menjawab? Jadi Sayyidina Ali, aku hendak meninggal waktu dewasa. Kenapa? Karena waktu kekanakan nyamannya sudah. Jadi Sidin, karena kehidupan ini adalah ajang kompetisi mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Ibarat orang harap bakuntawan di kampung, ada turnamen bakuntawan, hakonlah tinggal diam kayak itu deh. Pah dah katanya, karena tahu orang kena bunga 10 nang hafal waktu muda bahari. Kada tahu kan orang jurus petikan mana kok. Artinya turnamen apa ndak ketahuan nah jurus petikan artinya lah ketahuan dah. Kada usah jauh-jauh ibu-ibu gendah. Nang bubuhan rebanaan dah. Ada kalau ibu-ibu rajin bubuhan pemaulidan rebanaan, ada gebiar maulid. Merasa harapnya begendangan besairan. Ya hadisil waida wasyada. Artinya aku harus umpat daripada gembira maulid. Karena apa? Itu adalah ajang kompetisi yang membuktikan siapa yang terbaik. Begitulah hidup di dunia ini. Masing-masing diberikan umur yang sama, masing-masing diberikan daripada akal yang sama, masing-masing diberikan daripada nafsu yang sama. Tapi siapa yang terbaik? Pembuktian ketika kita menghadapi daripada ajang kompetisi mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala. Semoga kita semua bisa termasuk daripada orang-orang yang bisa ikut ajang kompetisi untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan apa-apa yang kita dengarkan tadi bisa bermanfaat bagi kita, bisa kita amalkan di dalam keseharian kita, bisa juga kita ajarkan kepada anak cucu kita sehingga mereka menjadi orang-orang yang memang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Dan semoga mereka bisa menjalani daripada ajang kompetisi ketika di dunia ini, sehingga ketika meninggal daripada dunia ini meninggal di dalam keadaan husnul khatimah. Dan kita termasuk daripada orang-orang yang senang ketika bertemu dengan Allah Ta'ala, dengan kabar-kabar gembira yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ditampakkan kepada kita ketika di akhir hayat kita. Dan semoga Allah Ta'ala melindungi daripada akidah kita, akidah keluarga kita, akidah daripada anak cucu-cucu kita. Dan semoga perkumpulan kita ini mendapatkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi investasi buat akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa anahum alaih, waffiqna lil khair wa a'inna alaih. Allahumma la taj'al hasanatina hasanati man abghadta waj'al sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna للمتقين إماما. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
البشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمام لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على